Asabi. Weh, dulu itu. Emang lun bengel kanak. Duh, kemana ini kentongnya? Poin. Main, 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 main. Ini pitan ganjel nih tadi. Ini pitan ganjel nih. Pitan ganjel nih. Poin. Aduh, mati. Orang. Ampun, anak batur. Duluan aja, cari lah. Kalah nomor 5. Yang bawa nomor 5. Poin. Ini anak ada jarian doang. Pindah, pindah, pada balik. Pindah, pindah. Poin. Bagus lah, poin. Teriak bejulu, poin, poin bejulu. Teriak. Poin. Mantap. Bok. Wah. Saya yang kena make ngimpi kali ye. Gancing apa di tukar keruit. Ngimpi kali ye. Di rumah gancing. Nah, betul lembo. Nah, ngenggo. Nah. Koncel kali ini. Ini bang tengah, bro, kanak-kanak. Bau petang. Baru kedengan dengan lemon. Baru kedengan sana dengan lemon. Nganjeng malik. Botekan, Jan. Pindah, wah. Keras, kan? Radian orang sit. Oi, mantap. Nih. Nih, nih. Poin. Harus sugul wah. Keluar. Sugul wah, iya, sugul. Menang siji. Ajis, tik badak. Sini. Nih, lanjut. Nih, sudah ninjak. Ini atas tinjak paling. Betah-betah, tek-tekan langsung. Atas. Iya. Aduh, itu. Tengah, tengah. Gila, kok. Apa? Nah. Double YouTube. Oi, sul. Awas, awas. Ya. Gol. Poin. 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 Boleh bawa tuh. Poin. Nah, kan. Balik bae. Poin. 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 Jis. Poin.